Hebru a tumpi 9. Lei le van ih Pathian biaknak. Hmaisabik thukam hnakin Pathian biak daan a nei ih milai ih tuahmi biakkhawmnak hmun khal a nei. Biakinn cu puan inn an sak ih a lenglam khaan cu hmun thianghlim an ti. Cutawkah mei-inn le cabuai le Pathian hnenih pekmi sang pawl an ret. Puanzar pahnihnak ih dunglam ah hmun thianghlim bik timi khaan a um. Cutawkah rimhmui urnak sui biakṭheng le sui ih khutmi thukam kuang tla an um. Cuih thukam kuang sungah manna sang an retnak sui beel le hnahno a cerhmi Aaron ih kianghrol le thukam pawl an ngannak lungpheng pahnih khal an ret. Cuih thukam kuang parah cun Pathian sunlawinak langtertu cheru timi thla nei zuk an ret ih sual ngaihthiamnak hmun tlunah an thla an pharh awk. Atu cu hi vek thu famkim ih simnak tikcu a si lo. Puanthlam sungih thil an tuah daan cu hiti in a si. Puithiam pawl cu an hnaṭuan ṭuan dingah nitin tein a lenglam deuh khaan sungah an lut ih puithiam sang lawnglawng a sungta khaan sungah kum khat voikhat an lut. Anmah ih sualnak le midang ih thei lomi sualnak an tuah pangmi sualnak hrangah thisen an keng ih Pathian an pek. Hi bangtuk an tuahmi sungin Thlarau Thianghlim in fiang zet ih a langtermi cu puanthlam lenglam deuh a um lai ahcun hmun thianghlim bik fehnak lamzin a ong hrih lo tican a si. Himi cu tahṭhimnak a si ih atu kan san hi a sawh duhmi a si. A tican cu Pathian hnenih pekmi laksawng le raithawinak ṭilva pawl in Pathian a biatu pawl ih thinlung famkim in a tlenfai thei lo tinak a si. Ziangahtile cuih raithawinak pawl cu rawl le tidai le thianfainak ih tuahmi thawinak thawn a pehtlaih awmi an si. Cu pawl cu a lenglam daan lawnglawng an si ih Pathian in ziang hmuahhmuah a thar in a rem hlan sung lawng ih hmangmi an si. Sikhalsehla Khrih cu thil ṭha a um ciami pawl ih tlunah puithiam sang si dingin a ra zo a si. A hnaṭuannak puanthlam cu a tum sawn ih a famkim fawn. Milai ih tuahmi puanthlam a si lo ih hi leitlun tuahmi thil sungih a telmi khal a si lo. Khrih cu cuih puanthlam sungah a lut ih hmun thianghlim bik ah kumkhua daih in a thleng tikah me thisen le caw thisen pawl kha raithawinak hrangah a keng lo. Amah ih thisen sawn a keng ih kan hrangah kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. A thiang lo misenpi parah puithiam in me thisen le cawcang thisen le urmi cawla ih vutcam pawl kha a thlek ih cumi cun biaknak lam ih an thiangfai lonak hmuahhmuah a thiangfaiter a si. Cubangtukin thiangfainak a um thei a si ahcun ziangtlukin so Khrih ih thisen cu a thiangfaiter sinsin ding? Kumkhua in a nungmi Thlarau sungin a famkimmi raithawinak ah amah le amah Pathian hnenah a pe aw a si. A nungmi Pathian hna kan ṭuan theinak dingah santlai lo daan thlunnak ihsin kan siaṭha thleidannak thinlung kha a thisen in a tlenfai a si. Cuti a si ruangah Pathian ih a kawhmi pawl in Pathian ih a kamciami kumkhua thluasuah an co theinak dingah thukam thar a ngaihtuahtu cu Khrih a si. Cumi a si theinak cu Khrih a thihnak thawn in a si. A thihnak in a hmaisa thukam thuai an um lai ih an sualnak sung ihsin a luatter. Rocahtu kan ti ahcun rocahtu a thih hnu lawng ih thlun ding a si. Ziangahtile a nung lai ahcun a rocahmi cu hmang a theih lo, a thih hnu lawngah hmang a si. Curuangah a si thukamnak hmaisa deuh hrang hmanah thisen thawn lawngin sullam a neihnak cu. Moses in a hmaisa bik ah Daan cabu sungih a ummi thukam hmuahhmuah cu misenpi hnenah a than. Cuih hnuah cawcang thisen le me thisen kha a lak ih tidai thawn a rawi hnuah hisop thingnge fate le tuuhmul sen ṭemcihmi hmangin Daan cabu le misenpi kha a theh hai ih, "Nan tlun dingah Pathian ih thukamnak a lo pekmi a hngettertu cu hi thisen hi a si," tiah a ti. Cuvek thotho in Moses in thisen cu thukam puanthlam le Pathian biaknak ih an hmanmi thilri pawl ah a theh ṭheh. Daan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlenfai ih thisen a luang lonak ahcun sual ngaihdamnak a um lo. Raithawinak in sual a tlenfai. Vancung ih a um thil an cawngcopmi pawl cu cubangtuk ih thianfaiter an ṭul. Asinain vancung ih ummi a ngaingai a simi khal in thawinak ṭha sinsin a ṭul. Cuih a ngaingai an cawngcopmi thil milai ih tuahmi hmun thianghlim sungah Khrih cu a lut lo. A lutnak cu vancung a si ih atu ah kan aiawh in Pathian hmaika ah a um. Judah mi puithiam sang cu kum tinten ṭilva thisen keng tahratin hmun thianghlim bik sungah a lut. Sikhalsehla Khrih cu amah le amah raithawinak ih pe aw dingin voi tampi a lut lo. Cuti si lo sehla, leilung semtir ihsin cun voi tam zet a tuar a ṭul ding. Cubangtuk si loin atu san netabik a cem zawng ah hin amah le amah raithawinak ah pe aw in sualnak a thlekfai theinak dingah kumkhua daih in voikhat lawng a lang. Minung cu zokhal voikhat thih keel a si. Cuih hnuah Pathian in thu a ṭhen ding. Cubangtuk in Khrih khal minung sualnak thlenfai dingah raithawinak hrangah voikhat a pe aw. Cule voihnihnak a rang sal ding ih cutikah cun sualnak thu ah si nawn loin amah a hngaktu pawl rundam dingah a si ding. Hebru a tumpi 9.